Ukai nama sebenar aku ke ngulang baru part aku ke ngena motosikal tu laban asai ke baka cerita Awi suba deh. Berarak mendung awan nya ke eh ukai cerita Awi nya. Nya cerita Kristen nya Kristen pun lagu nya. Aah enda apalah. Ok. Udah kita meda episode kemari ina. Aaa. Sehari tu kitai ga bepun baru enggau cherita aku. Tang enda ari pun kemari ok. Laban aku udah nerang sapa aku. Jadi baka padah ka aku, aku Jubin. Aaa mesti kita tepikir sapa Jubin tu. Ke bujang sigat ari menua Machan. Ya, sigi selalu muji diri ku. Okey. Cerita tu cerita pasal aku. Pasal aku ka ke Munai. Ha, lagi kita meda sapa Munai. Tu meh cerita Iban. Ukai cerita Hindi pukul 10 malam au. Ukai mega cerita Pilipin pukul 3 lemai. Ukai mega cerita Melayu pukul 7 malam. Okey. Tu cerita Iban Alaf Baru. Eh, eh, Muni. Masuk, masuk, masuk. Eh, siko dah jawab tak? Au, siko dah. Nama ke jawab tak? Eh, sudah. Lagi menganggur. Enda baka enggau kerja kelaut, gaji besai. Ii, biak tu. Terus terang ku madah oh, memang ku enda suka sebenar iya siku tu. Ari suba-suba iya mesti ja mayuh tetanya. Iya mesti ja isin pama bejaku lagi. Mesti ja mayuh tepadah. Humm. Eh, biasa lah. Pia. Eh, udah ai ai 55 itu. Ai kola aja meh. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Eh, ba bisi tau kami barang tu. Suah udah aku betati. Ooh, nya enda derak sida yang lama tu. Ulih tahan ke pemajik iya neh. Tak jelan indu Iban. Nama ga Jubin enggai ke iya suba neh. Eh, juga enda ke nya. Ku lah nguji. Nasib dulu uji ngapa. Ai ga. Begah ngalih. Lembau ku madah ke nuan. Menua betambah maju bisi insur ari ke dulu Pan Borneo bisi diatu ari Sabah Sematan Lundu enti deriba anang kelalu laju. Nama teruntuk dak kia? Enti munai bantu, nama munai bantu. Nama ti tunduk dak agi? Udah agi ka dulu ni, agi ga deka nunduk kia. Pai nguji empai nemu kia. Pia meda gaya meh, meda gaya nasib ti lagi. Bajik udung. Piiiit. Nya baru iya. Tu baru tau ke bini. Nya, nya munai nya. Bajik. Piiiit. Apai ku madah indai ku nusi nuan bagas udu agi. Dia ngelintuk. Makin yang ngelintuk, makin bajik. Bang. Salah itu panjang. Ya, apa kena pakai? Ke test aku. Mali. Meri meh ku orang ke. Empai nguji empai nemu. Ngi buah meh aku udah bisi buni. Buni siga agi. Gawa perintah agi nya. Iya bisi. Pama jako subuh enda. Eh, dua hari ngecebang aku. Gamau ke gamau cakap Malay ah. Baka tangga nang nipa ke umai. Badu dua hari ngecebang aku. Ninga dua deh. Tu sida iya. Apa? Berat atiku deka nyingkang pergi. Ninggalka nuan sulu ati. Nama daya ku. Ya, jaga dulu tu. Buka beg. Nadai pengawa lagi. Eh bos. Mit toh. Mana ya? Nama jaga nya. Lamok tu tak tu. Tolong keluar tolong. Kenya dua hari nang nang mudi aku. Bos, dekat pun dek. Chào đây, chào. Ngay trong các ngoan này ạ. Ừ. Jawab ni bos. Oh nak ingat kam. Đó, đó. Đây. Ni tuan bos. Dia punya. Dia nak hibah tu bos. Dia jauh lagi jubi nak bagi. Jubi nya mana keran kat dia. So bos, ni jubi nak tai. Nuan bujang ngasuh ati aku rindu. Nuan bujang sigat udu di pada aku. Ini ni biar. Nó ổn đi. Oh, dah tahu tak boleh lah. Apa bos? Sian lah tu biar tak ada. Saya kata kita boleh je sudah tahu. Kena ingat bos. Nhớ mẹ. Dia nak bahasa kita suruh mẹ amat. Udah tanya aku lah tadi. Aku rasa bos. Saya tak terfikir kena cara nak duit ni. Nama dunia ni. Benda aku mari dia dunia ke tu bos. Kau ni yang kita. 50,000. Tak mau deh tahu. Duit belah mau pintar deh. Ya benggerak aku. Tu soal ni nanti boleh beli. Okey ke bos. Cari tahu kemana ada free dah lah. Okey. Pantai ke dia main buat penemu deh. Aku rasa bos. Ikut sekali baju ni. Alai. Buka sekali. Baju dia ni. Dia mati kita ya. Ram, ram. Ram. Jubir! Engkau tarik. Engkau tarik. Wah, Alek. Wah, tu. Kau kali lihat tau gua tai. Wah, tu. Sian lah deh. Saya kena ibu deh, jadi tak tahu. Cek rumah banyak tu, tak deh. Bukan kita mah banyak. Oh no. Malu pun dah. Iya, ini ya. Lagi kau susah tanya ro. Mal ke on. Okey. Dek tu bos ni, bos kali. Okey, deh. Okey. Kasih bos. Nunggu eh, dalam sulikal ke yo. Okey bos. Sek. Okey. Minta dua pekara nikal ke semaya tua Ambi ulih ditanchang teguh Minta bepetara mulai ke penyayang suba Ambi badu tiang pengindu tua runtuh.